Enak lu ya. Satu hari mandi 3 kali, keramas lagi. Gua seumur-umur belum pernah keramas. Sekali keramas pakai merang. Makanya pala gua gatel. Lagi mainin kambing, Mang Buluk? Bukan, lagi main bapak gua. Kata lagi mainin kambing pakai nanya lu. Lu mau ngintip kambing? Tuh gua gratisin. Buset. Lah daripada yang ngintip kambing mandi, ini juga yang ngintip nenek-nenek lagi mandi. Enak rakus amat. Lu buat sabun buat apa tuh? Ini juga bisa dipakai, Bang. Dasar udik. Sabun di bawah situ namanya mancing bawa sabun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iya. Mandi yang cukup, olahraga. Assalamualaikum. Badan. Waalaikumsalam. Waduh, rajin amat mandiin adek. Bukan adek, ponakan. Oh, ponakan. Waduh. Buset, Aduh, gua buset. kirain lu bintang film India, Doy. Aduh. Apa kabar? Baik. Aduh, kena sabun nih. Maaf ya. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa ya. Ya, di sini aja kalian, Doy. Oh. Sepi banget. Biasa, pada punya kesibukan masing-masing. Iya, katanya lu pulang dari Surabaya. Mana oleh-olehnya nih? Aduh, nggak sempet tapi urusan sekolah. Bagus. Ya, mendadak. Mohon maaf aja ya. Nggak apa-apa, itu biasa. Oh, iya. Ngomong-ngomong, Julia mana? Julia biasa ke kampung keliling ngurusin dagangannya. Baliknya kapan? Waduh, kalau soal balik gua nggak begitu tahu deh. Biasanya sih kalau dia lapar pulang. Oh, lapar pulang. Kalau gitu saya pamit dulu deh, mau ketemu Pak RW ya. Tapi balik lagi nggak? Balik lagi. Bener nih? Ah. Ya udah, Ya. makasih banyak deh. Iya, takut amat lo, bang sabun aja. Iya. Iya, Bang, ya. Ya, terus aja beberin gua. Assalamualaikum, ya. Waalaikumsalam. Tampang emang kayak India tuh anak tuh. Tapi kalau gua ngapa ya? Tampang gua sama kambing kok serupa amat sih ya.